Le bureau du collectif des artisans de Bohicon a été officiellement installé ce 1er septembre 2025. C'est le siège du collectif des artisans de Bohicon qui a servi de cadre à ladite cérémonie. Kpɛví ɖé kpowun bɔ è wá sɔ́ gbɛtɔ́ alǎgbɛ́ alǎgbɛ́ jínjɔ́n nu, bɔ xó wínníwínní nɔ xa ó. A ma nyá nyɔ̌ hǔn tunwun ɖɔ anyɔ̌ wɛ ba we. Gbɛtɔ́ tunwun gán lě bó dó afɔ jǐ we. Après les mots introductifs du président du comité d'organisation, c'est le tour des anciens présidents du collectif de la Confédération nationale des artisans du Bénin de prendre la parole pour remercier les artisans pour le soutien et leur attachement aux actions du collectif. Je vous invite tous à œuvrer pour la paix et l'unité. Chacun de nous doit taire son ego pour travailler ensemble avec les autres. Antan, la CNAB avait entamé un partenariat avec la CNAB qui fait son petit chemin. La maison des artisans de la commune de Bohicon est pour tous les artisans et l'actuel bureau doit travailler avec tous ceux-là, leur tendre la main. Pour arriver, nous devons nous pardonner les uns et les autres. Je remercie les bureaux des autres communes ici présents aujourd'hui. Pour Monsieur Kouédanou Martin, c'est maintenant que le grand travail commence. Il a exhorté les artisans à œuvrer pour la paix. Azɔ̌ élɔ́ ɖě mǐ jló ná bló égbé ɔ́, azɔ̌ titewungbe ɖaxó ɖokpó wɛ é nyí. Amɔ̌ gǎn ɔ́, gǎn wɛ è nɔ gɛn. Mǐ ɖo kɛnklɛ́n dó nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ alɔ ɖo alɔ mɛ jɛ́n mǐ ná nɔ bɔ azɔ̌ ná nyí bǐbló. Ényí ɖɔ mǐ ná zé gǎn lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ kpowun bó ná croiser bras kpowun bɔ é nyí ɖɔ é ko fó wɛ ǎ. Mi ɖó ná kpé bɔ ɖó mǐ wú. Mi ɖó ná kpé bɔ ɖó gǎn ɖě mǐ jló ná zé ɖó zinkpo jí égbé lɛ́ɛ, mi ɖó ná kpé ɖó yě wú klé kpó zǎn kpó bɔ azɔ̌ ná nyí bǐbló. Ɖi lě e mi ko ɖó gbe kpɔ́ gbɔn bó ɖo bǐbló gbɔn, bɔ nɔ tɔn ɔ́ jɛ acɔ́ bó nyɔ́ kpínkpɔ́n, ɖó mǐ gbɔn collectif sukpɔ́ mɛ ɖo Benɛ́ɛ sín ayǐkúngban jí. Lě e mǐ wá mɔ Bohicon tɔn ɖó ɖo égbé élɔ́ ɔ́, nǔ ɖe dó vo ɖé wɛ é nyí ɖě e mǐ mɔ ɖo fí ɖě lɛ́ɛ, mǐ ɖo kú tɔn dó nú mi wɛ. Azɔ̌ mǐtɔn wɛ ɖo giganyɛ wɛ. Ényí ɖɔ mɛ e mǐ zé ná zé ɖó ayǐ din lɛ́ɛ wɛ ganyɛ ǎ, éeǒ, azɔ̌ ɖě mǐ nyɔ́ bǐbló bɔ é nɔ hɛn dǒ wá kpó wá nú mǐ ɔ́, é wɛ ɖu jǐ, bɔ mǐ jló ná zé ɖó zinkpo jí ɖo égbé. Donc ɖo kúkú ɖiɖe mɛ ɔ́, mɛ bǐ wɛ ná ɖu gǎn gbe ɖokpó ǎ. Tour yědɛɛ tɔn wɛ wá ɖo égbé, bɔ mǐ ná zé jínjɔ́n ayǐ. Donc mǐ ɖo kúkú ɖe nú mi ɖɔ mǐ ní nɔ kpɔ́ alɔ ɖo alɔ mɛ. Azɔ̌ lɛ́ɛ ná jɛ hǔngbé bó ná jɛ gangbe, bɔ hweɖévonu ɔ́, tour mɛ ɖěvo tɔn lɛ́ɛ ná lɔ wá wá, bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ bó ná bló bɔ é ná jɛ hǔngbé bó jɛ gangbe. En vertu des pouvoirs qui me sont conférés, nous vous installons officiellement et vous renvoie à l'exercice de vos fonctions. Mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ ní hlɔ̌nhlɔ́n e nǎ acɛ mi ɖó ɔ́, mi yí acɛ mɔ̌hunkɔtɔn nɛ́ wú. Azɔ̌ e mi sɔ́ ɖó, mi ná sɔ́ ɛ dó azinkpo jí. Mi xo así gbe ɖaxó. Mɛ̌ mǐ ɖɔ? Mɛ̌ ka ɖíe? VP ɔ́ ɖíe. Secrétaire ɖíe ɖo fí e, trésorier ɖíe fí e, et enfin l'organisateur. Akpákpé bɔ dó nukɔn mitɔn, bó dó kplɔ́ gǎn lɛ́ɛ sín nukɔn, bó dó gbɛ̌ lɛ́ɛ sín nukɔn, bó ná ɖɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ wá, bó ná ba akwɛ́ bó yi xwé ǎ. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ wá bó ná ba akwɛ́ bó xwé ɔ́ xwé. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ wá bɔ nǔ ɔ́ ná ɖyɔ́ kpɛɖé wɛ. Après être installé, le nouveau président du collectif des artisans de Bohicon, Monsieur Laurent Kenou, donne ici ses impressions et fait part des actions qu'il pense mener pour les artisans. Bohicon, tel que les gens le disent, la quatrième ville du Bénin, a gagné un gros poisson. Et beaucoup de défis sont à relever dans l'artisanat. Nous avons trop de problèmes. Et le bureau actuel a déjà commencé ses attaches. Il est déjà à pied d'œuvre, même avant l'installation. L'impôt, c'est un devoir. Nous sommes à pied d'œuvre, on est en train de négocier avec les patrons des impôts pour que nous puissions créer des conditions favorables pour les artisans. Et deuxième chose, vous savez, aujourd'hui, je vais dire pratiquement, c'est pas Bohicon seul, pratiquement dans le Zou, au niveau de la maçonnerie. Vous allez voir par exemple que les gens amènent des gens de Porto-Novo pour faire le crépissage. Nous sommes à pied d'œuvre pour aménager ce côté. Il y a beaucoup de choses qu'on trouve dans la formation que nous sommes engagés. Nous avons pris des engagements. Vous savez, comme je l'ai fait devant l'Assemblée, j'ai pris des engagements pour que beaucoup de choses changent dans l'artisanat. Je lance l'appel à tout le monde, tout artisan, à tout parent d'artisan, d'amener leur dossier au niveau du collectif de Bohicon. On n'a pas besoin de voir le président collectif. Tout est déjà mis en place et le jour, tu as même ta carte le même jour. C'est nécessaire pour que tout le monde passe par ici pour aller aux examens de CQM. Suivons également les impressions de quelques membres du bureau rencontrés. Égbé ɔ́ ka nyí awǎjijɛ ɖaxó ɖokpó nú mǐ mɛ bǐ bɔ mǐ ɖo xwe ɖu wɛ, ɖó azǎn ɖé lín káká é nɔ gbɔ gbe ma sɔ ǎ, é sɔgbe, bɔ mǐ dó gbe nú Mawu gbɛɖótɔ́ bɔ é nɔ glatɛn ɖo gǔdo mǐtɔn, bɔ mǐ bló nǔ lɛ́ɛ linsin linsin. Bɔ un ɖo ɖiɖɔ ɖɔ yaɖéyaɖé élɔ́ mǐ nyí din ɔ́, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e lɛ́ kpo bɔ mǐdɛɛ ná gbɛ kan dó kan nu nú mɛxóxó lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mǐ ná jlá ayǐ ɔ́ ɖó ganjí. Mǐ ná zé fí élɔ́ lɛ́ɛ húzú dó nǔ yɔ̌yɔ́ ɖěvo, bɔ mɛ e ko nyí azɔ̌gbɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, impôt súsú yětɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná dó xá yě, bɔ bǐ ná jɛ hǔngbé bó jɛ gangbe. Nyɛ égbé ɔ́, è sɔ́ mì ɖó zinkpo jí, bɔ un xo kpó ɖó nú président Yoketo, bó nyí VP tɔn, bó ná ɖɔ nú Gbɔ̌yíkɔnví súnnu nyɔ̌nu bǐ ɖɔ yě ní sɛkpɔ́ mǐ, bónú mǐ ní nɔ kpɔ́, bó sɔ́ Gbɔ̌yíkɔn toxo ɔ́ sɔ́ yi jǐ. Ɖó gǎn ɖé gǎn ɖé ko nɔ fí wá yi, amɔ̌ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ wá é ɔ́, mǐ ba ɖɔ fí gbɔn dín mǐtɔn ná ɖó hwenu. Ɖó a nyí gbɛtɔ́ bó ɖu gǎn ɔ́, fí a ɖu gǎn ɖe a nǎ ba ɖɔ mì ní bló fí ɔ́ ɖó, bónú mɛ ɖěvo ɖě ná wá ɔ́, é ná mɔ ɖɔ á mɛ ɖé lɛ́ɛ gbɔn fí bó dín mɛ. Ɖó mǐ wá fí égbé din ɔ́, gǎn mǐtɔn ɖě ɖě nɔ fí bó wá yi lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖɔ xó yětɔn bɔ mǐ se. Hǔn mǐ lɔmɔ̌ gbɔn fí ɖé bó dín ɔ́, fí gbɔn dín mǐtɔn ɔ́, é ná ɖó hwenu sín kan wɛ mǐ ɖó ná xo, lobo ná tɛ́nkpɔ́n bɔ alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná nɔ bǔ, bɔ mǐ bǐ xwíí ná hun ɖó glo ɖokpó ɔ́ mɛ. Il est à noter que le collectif des artisans de Bohicon est mis en place depuis fort longtemps. C'est après un différend tranché par le tribunal d'Abomey qui a permis au bureau du collectif dirigé par monsieur Loketo qui a facilité cette installation. Alɔnuzɔ́ sín gǎn e mǐ wá sɔ́ jínjɔ́n ayǐ égbé ɔ́, nǔɖé wɛ nyí bó hun xomɛ nú nyɛ tlala, ɖó mǐ ko ɖo biba é lín, bɔ Mawu gbɛɖótɔ́ yí gbe tɔn bɔ é wá jínjɔ́n ayǐ ɖo zinkpo jí égbé. Nǔ kléwún e nyɛ ɖó ba zɔ́n é wɛ nyí ɖɔ jí é ní ma lɔn nǔ ó, ɖó é ɖésú alɔnuzɔ́ wa wɛ é ɖe. É ní ma lɔn nǔ, ní ma myɔ nukún ó, ní ma dó gǔdo ó. É ní hun xomɛ, bónú alɔnuzɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e ko ɖo Gbɔ̌yíkɔn, Agbǒmɛkánmɛ fí ayǐkúngban élɔ́ jí é bǐ sésé ɔ́, yě ní mɔ formation. Nú yě mɔ formation ɔ́, un ɖi ɖɔ nukɔnyiyi ná ɖó étɔn nyɛ tɛgbɛ é ná ylɔ́ mǐ bó ba mǐ kpo gbeɖé ǎ. Nǔ ɖokpó e ná byɔ́ gǎn lɛ́ɛ jɛ́n ɖɔ gbeyíɖɔ kpɔ́ ɖo Gbɔ̌yíkɔn mɛ, bó mǐ nyí ɖokpó ɖo Gbɔ̌yíkɔn, nǔ e ba nyɛ ɖe ɖo gǎn lɛ́ɛ sí é nɛ́. Bónú yě ní hɛn azɔ̌ ɖé ɖé e mɛ ce ɖě lɛ́ɛ e ma ko tunwun ǎ lɛ́ɛ, yě ní hɛn wá bónú azɔ̌ nǔnywɛ́ ní jɛ nǔnywɛ́ jí nú mǐ ɖo Gbɔ̌yíkɔn mɛ fí. Ɖě é ba lobo ka jɛ ya ma xá xá e mi ka se a? É ba lobo jɛ. Nyɔ̌nu ɖé sɔ́ ɔ́ gbɛ́ xɔ nú mì ɔ́, oklí ɛ tu jɛ́n mi a jlɔ́ ɖó.